Saauv Mienh 198 wuov pin sou. Ninh nyei zaang yiem naaiv da'juov zaang da'yietv yiemc. Nzaangc jieqv nyei hoc dauh sie maengc zipv. Da'yietv yiemc, I^saa^laa^en Mienh cuotv I^yipv Deic-Bung liuz da'nyeic hnyangx, zih hlaax yiem Sinai Deic-Bung Huaang, Ziouv mbuox, Ziouv gorngv mbuox Mose, da'nyeic yiemc, taux dingc daaih nyei ziangh hoc oix zuqc bun I^saa^laa^en Mienh jiex siex maengc zipv. Da'faam yiemc, naaiv norm hlaax 14 wuov hnoi, mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc oix zuqc ziux dingc daaih nyei hnoi-nyieqc ei jienv zipv nyei leiz-nyeic caux diuh diuh leiz-latc jiex zipv. Da'feix yiemc, Mose ziouc mbuox I^saa^laa^en Mienh jiex zipv, jiex siex maengc zipv. Da'hmz yiemc, zih hlaax 14 wuov hnoi nziemh yaangh nyei ziangh hoc ninh mbuo yiem Sinai Deic-Bung-Huaang jiex zipv ziux Ziouv paaiv Mose. I^saa^laa^en Mienh ei jienv zoux nzengc. Da'luoqc yiemc, mv baac maaih deix mienh laaix muoqv zuqc janx-daic maaih uix doix wuov norm hnoi maiv haih jiex siex maengc zipv. Dongh wuov hnoi ninh mbuo daaih taux Mose caux Aalon mbuo wuov. Da'cietv yiemc, gorngv mbuox Mose, Yie mbuo laaix muoqv zuqc janx-daic maaih uix mv baac weic haaix diuc maiv bun yie mbuo taux dingc daaih nyei ziangh hoc duqv caux wuov deix I^saa^laa^en Mienh dorh ga'naaiv fongc horc Ziouv? Ziouv mbuox Mose, Oix zuqc mbuox I^saa^laa^en Mienh, Se gorngv meih mbuo haaix dauh fai meih mbuo nyei fun-faqv laaix muoqv zuqc janx-daic maaih uix fai maaih mienh cuotv jauv mingh go nyei dorngx, ninh mbuo corc haih jiex Ziouv nyei siex maengc zipv. Taux nyeic hlaax 14 wuov hnoi, mba'hnoi ndortv nyei ziangh hoc, ninh mbuo oix zuqc jiex zipv. Oix zuqc nyanc jiex zipv nyei ba'gi yungh dorn caux maiv an bingv nyei njuov caux im nyei ga'naaiv ndaang. Ninh mbuo maiv dungx liouh yietc deix taux njang hnoi ndorm, yaac maiv dungx bun yungh nyei mbungv nauv yietc diuh. Jiex zipv, jiex siex maengc zipv. Meih mbuo oix zuqc ganh nzengc diuh diuh leiz. 13 yiemc. Mv baac se gorngv maaih mienh cing-nzengc nyei, maiv maaih uix yaac maiv cuotv jauv mingh go nyei dorngx, youc maiv jiex siex maengc zipv nor, wuov dauh yiem ninh nyei mienh gu'nyuoz oix zuqc pai guangc, weic zuqc dingc daaih nyei ziangh hoc ninh maiv dorh ga'naaiv fongc horc Ziouv. Ninh zoux nyei zuiz ninh ganh oix zuqc ndaam-dorng. 14 yiemc. Se gorngv yiem meih mbuo gu'nyuoz maaih ganh fingx mienh oix jiex Ziouv nyei siex maengc zipv, ninh oix zuqc ziux zipv nyei leiz nyeic caux diuh diuh leiz-latc zoux. Maiv gunv janx fai buonv-fingx mienh oix zuqc maaih nduqc nyungc leiz hnangv. Nzaangc jieqv mbuonx yiem ndopv-liuh gu'nguaaic. 15 yiemc. Liepc jiez zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh wuov hnoi se laengz ngaengc waac nyei ndopv-liuh maaih dorv mbuonx daaih om jienv lungh maanz-hmuangx taux lungh njang, buatc mbuonx hnangv douz nor. 16 yiemc. Yaac zanc-zanc hnangv naaiv nor, wuov dorv mbuonx om jienv lungh muonz zanc buatc hnangv douz. 17 yiemc. Mbuonx haaix zanc yiem ndopv-liuh gu'nguaaic faaux, I^saa^laa^en Mienh ziouc cuotv jauv. Mbuonx dingh njiec haaix, I^saa^laa^en Mienh aengx corng ndopv-liuh ciangv yiem wuov. 18 yiemc. Ziux Ziouv mbuox nyei waac I^saa^laa^en Mienh cuotv jauv, yaac ziux Ziouv mbuox nyei waac ninh mbuo corng ndopv-liuh ciangv. Da'faanh mbuonx corc yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh gu'nguaaic, ninh mbuo corc corng jienv yiem wuov nyei. 19 yiemc. Mbuonx haaix zanc yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh gu'nguaaic lauh nyei, I^saa^laa^en Mienh muangx Ziouv mbuox nyei waac maiv cuotv jauv aqv. 20 yiemc. Maaih ziangh hoc mbuonx yiem wuov norm ndopv-liuh gu'nguaaic i ziex hnoi hnangv. Ziux Ziouv paaiv nyei waac ninh mbuo corng ndopv-liuh ciangv yaac ziux Ziouv paaiv nyei waac ninh mbuo cuotv jauv. 21. Maaih deix ziangh hoc mbuonx yiem lungh hmuangx taux lungh ndorm hnangv. Lungh ndorm mbuonx faaux nyei ziangh hoc ninh mbuo ziouc cuotv jauv mi'aqv. Maiv gunv lungh hnoi fai lungh muonz zanc, da'faanh mbuonx faaux ninh mbuo cuotv jauv aqv. 22. Maiv gunv mbuonx yiem zaangc Tin-Hungh nyei ndopv-liuh gu'nguaaic i hnoi fai yietc hlaax fai yietc hnyangx, ninh mbuo corc corng jienv ndopv-liuh ciangv yiem wuov nyei, maiv cuotv jauv. Mv baac mbuonx haaix zanc faaux, ninh mbuo ziouc cuotv jauv aqv. 23. Ziux Ziouv mbuox nyei waac ninh mbuo corng ndopv-liuh ciangv, yaac ziux Ziouv mbuox nyei waac ninh mbuo cuotv jauv. Ninh mbuo ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Ziouv longc Mose mbuox ninh mbuo. Laengz zingh oc. Laengz zingh meih mbuo tengx yie doqc, tengx yie bun yie qaqv yie. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.